Sampun siap dong. Ini Gusti Patih. Siap ini penabuh. Ada penabuh. Durus, durus satu model Gusti Patih. Siap, MC Gede. Pirang antunane. Menang. Asal mau Gusti Patih lah, anu modal, udah kelin. Kelin, kerja di Bayu, Bang Ben. Ayo. Orang sok tadi kurang raja. Ayo, wuwus, ane Gusti Patih ngrangsuk Raja Busana. Oh, ngrangsuk. Oh, ngepek kunang semadini. Riwus ngelaran Tapa Brata Yoga Semadi. Yo, dia ngon, yo. Rina serep, ri surup ira Sang Hyang Dewa. Durus, durus, Gusti. Gawe nur sida yadu. Ri tuas puna sira. Tapung wijang meru wonten ing Kadiraja. Anel-anel macan gading jagat Kadiraja. Dane Gusti Patih das kali. Ya, iya, teka. Wong apa pasih? Sira Rakryan Patih Naskara Makunatan. Inggih, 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 raris medal dane Gusti Patih. Ondian miji. Wantian mawas kadiri kramane. Inggih titiang para pengurus Dipati sareng tiga. Warius mijil marwenin saba kayun. Oh. Saba medal dane ring saba. Mandala. Nggih. Wantian ana cerakanira. Wénten parekan titiang, parekan. Saplir juan kelawanin mangé. Mangé. Oh. Oh, iya, tuh. Éling dané éling. Deleng, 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 deleng. Sayuwakti anggo pinjang ada sembah Gusti Patih. Warius. Mijil rangsuk kadi kenang Raja Busan. Ah, disampune dané Gusti Patih ngrangsuk kenang Raja Busana. Maka gelung ira kakepingan. Inggih, patut. Gelung kakepingan. Masoca sarwa mirah. Inggih, socane sarwa mirah. Ijanira ngabar-ngabar kadi kunangan. Ini ada aja. Ini aja sing cocok nih. Nek sing cocok, sing biasanya nek sing cocok pasti mepisah. Ayo karena cocok. Oh, kampuh agringsing ringit. Inggih, patut. Kampuh agringsing ringit. Wah, kedet-kedet gitu. Inggih. Sapuh. Bujang cala. Kulit lelipi. Wah, bener. Yoanin samangkano, cedanin, cedanin, cedanin. Woi. Ring dija, ring dija rerehang titiang. Tidak. Wan maring telenging celadin war sang apa. Ring tengahing segara. Bener. Waluya kadiang baruna mapermahan ring. Woi. Woi. Mau ibu. Mau ibu. Atan anu sang ibu. Inggih, nénten. Wah. Inggih, tiang. Wan maring catus patul luar sang apa. Ring pemparan agung. Bener. Tan péndas kali sanyang catur muka nyalantaka. Woi. Ayo. Mau ibu. Nggih. Oh. Ya, oh. Maring telengin wana calon luir sang apa katon? Iya, bener. Di tengahnya alas. Alah ngalah itu. Kon milo seain Sang Hyang Mong. Apa tuh? Oh. Yang ditajam tuh si Mong malah sih. Macan, macan. Sang Hyang Mong. Macan. Oh, iya, sang alas. Kalah, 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 ya kalah. Eh, mau bolos. Eh, galak, galak, galak. Itu apa bolos? Sak, sak, sak. Galak, galak. Cina ngeraji, tuh Cina ngeraji. Hah? Sama kado, ada nih, ada nih. Wah, hilang. Tas sekarang mau kuno kayak. Hei, terus. Wah! Woi, iki sing nengkek, iki sing nengkek. Oh, aja du, aja du, aja du, aja du. Duran do, duran do. Aja semawa. Duran semawa. Wah! Hei. Ayo, duran variasi. Ini, ini. Wow, Nur Situ. Inggih. Warius magenui rasa lawan sinaksasian sira nira maksa pakarwa. Acariya. Rakanku mangkendri poingan. Paman, paman parang titiang sareng Ida. Inggih titiang Gusti. Dan kadiang punaku poingan itu. Wah, nyenengaken yeki tas karo makuno kayu. Nah, loh, sigra, sigra waras. Adi paman ke Geson, main nangkil ke Karang Kepatihan, mirip apa, aduh. Nah, orang. Gusti, Gusti Patih Daskara Maguna. Titiang sareng tiga tangkil ring ajeng angan Gusti Patih. Titiang sareng tiga polih tugas nika maseselah ring panepi siring. Wau panggihin titiang I Rarung sampun ngranjing ka jagat Kediri Raja Gusti. Waduh, jero aku. Andian, andian telas urip sira Daskara. Rinasa-nasa kadel-del tanah mastakane. Waduh, sangarang saturan. Punapi mangkin Gusti? Ipun kocap sampun nyantos rika ring Sétra Gandamayu. Mangda dané Gusti Patih mrika matanding jurig sareng ipun. Mabener kaya kaying saturan. Inggih, jati niki wau tiang polih. Iya kan sareng. Inggih, dané. Rarung. Rarung. Satepung pinarayuta noroana sing jauh. Oh, bedik salah belik ya mungkin pamané. Ru kadi ganang panegara kaya ni mah. Inggih. Tuan anu len ri teka sira wala nenten ya. Inggih. Tuan kadang ingin separa sisian ira prasana. Oh, benyah jagat Kediri. Saja. Mula ulian i walu nata teken sisian-sisian. Kami. Ayo, kowe nyanika sumanak. Ah, dong ya paman sebut. Ayo. Aduh, sing aduh. Wariwus anu yeki rakriana patih. Eh? Wenang maparama bela ané praja. Oi, pakai. Oh, angayomaken para watekin jana bersama. Oh. Dané Gusti Patih mula wenang. Ayo. Ayo mong panjak Kediri, yé. Sing mindih bulu. Mapan nyulun pinaka tosin kesinata. Aduh. Pinaka tabeng dada mari wonten ing jagat Kediri Raja. Nah. Nggih, patut. Mangkin sampun apiantuk mangda akéhan raos, nénten akéhan raos. Sampun kajantos niku. Mangkin? Nggih. Ayo, pahingganika nuranin pairiak. Nggih. Tut uri, lampah sira rakyana patih kairna. Nah. Wipraya pacang jumujug maring wismanira walunate. Oh, kemo koné malu ke omah di walunate. Apa ngentangé? Oh. Coba pastika ngentasan, ngentasan. Ayo. Ayo. Ah, katanya anak yang nian. Tut uri, lampah sira rakyana. Nah, mangkin iya, itu menyanggal mangkin. Tuan pejanggalan pamargin. Minggu ping ruru nagel ping pisan. Oh. Méh, méh, sampun prapta maring wismanira walunate. Woi, jog sing terasa, bayar sing berjalan, deh. Bo, sakit leket, ya, bangun aku lagi walunate ngerai. Wantian matur kamu wismanira. Wéh, kula seken-seken serem. Né ciri manusa sakti mawisésa. Hah? Kaliput dening mega menawa wismanira. Oh, tepuk ci, Mang. Iya. Yén umah nak sakti, uraga tekén gula mapetang dedat. Oh. Sing malampu. Oh. Anu taru kepuh rangdung maring wismanira. Wih. Dewa Ratu. Wan kedeng winilang protekyan ya. Ada punyan kebo. Punyan kebo. Gedé. Sing kena ban orang buat kesereman punyan kebo itu. Anu, saluwiring jejeroning manusa. Maring sorin taru. Oh, isin jeroan manusa onyang tu, itu makacakan di peten punyan kayu. Ayo, ya. Yéh, walunate ngiru aku ingani. Hei! Walunate ngirah iki, woi. Yéki sira angkas karo makuno, dateng ing mangkene wipraya, watemu nguyat nyanan lawan sira. Né patih kah karo makuno jani lakar ngot ketemu ngajak dewa lakar ngajak ing mesiat. Ora nang di arep to. Hah? Ning dija keneh déwané? Maring akasa. Maduur makeber. Maring pertiwi. Beten magoyang. Maring catur buana. Nah, dija di pempatan. Lantan gempal tanganku kiwa kelawaning tengen. Ungel kadinekang mastakan ing ulun. Natan mundur asapak iki tas karo bangun. Pokokné dané Gusti Patih sing makiring bongké juga wisésan déwané. Lan, edengan. Mangké reakena sisi ada prasama. Rebut yéki, yéki tas karo menggunakan ini mangké. Udah lah, murid, udah lah sisya aja makejang edengan. Rebut dané Gusti Patih. Mapan agung dosa kurang pati. Kita anglaraken dharma wiji. Oh, mati-mati wong tanpa dosa. Oh. Oke. Tandang-tandang larata mangké. Das karo mengkudu wipraya pacang ngamakotaken kawisayan to. Sang sadu. Alon-alon, Gus, alon-alon, Gusti Patih. Alon-alon. Hah? Baskara mabuna. Yéning mangkéné karep. Antos sira waluya tembira.